Zilali ezombethe ubuhle bendalo eMpuma Koloni, kodwa indlala ibomvu, ithwaxa omdala, ithwaxa omncinci. Abantu abanamisebenzi, abanangeniso, kunzima nokuba bafumane izibonelelo zika-Rhulumente, bavele ngentloko endlaleni. Abantu abaninzi apha abanazo izazisi, abantwana banaziqinisekiso zokuzalwa, nto leyo yenza kube nzima ukuba bafumane uncedo luka-Rhulumente. Bathi bazibona njengabaphambukeli kwilizwe lokhokho babo. Anabazali, ana-ID, abantwana bam bayi-3 abanazatifiketi, ndiphila ngocela ukutya emizini. Abantwana bam abafundi ngenxa yoba abanazatifiketi. Ekhaya nangoku akulayitanga ngoba andinamali, andiphangeli. Kodwa nangona kunjalo, bambi abantu basakwazi ukubabolula isandla khona ukuze abo basweleyo bafumane into esiwa phantsi kwempumlo, baqokelela ukutya bakunike abo bangenanto. Izingxaki esidibana nazo mama abahlelelekileyo abangamantombazana abangenabazali banabantwana. Singabamama siyabanceda abantu ukuba sizama ubancedisa kwenza certificate. Ndiyamcela umongameli makehle azobona le nhlupheko yabantu kule ndawo, abantu bakuthi bahlupheke kakhulu. Ngoku umongameli ethule intetho yakhe yobomi belizwe, bambi abantu ithemba labo balibeke kuye ukuba izinto zawutshintsha, nokuba ngaba imali ethe xaxa yesibonelelo sendodla, nokuba zinkqubo ezakuza namathuba emisebenzi, abantu bakwazi ukuba baphangele. Iinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eCoffee Bay eMqanduli.